Cardong Jurpola pen Jurpi Pini nili Ladakh si video munai rong nili rong ki bang lasi Jurpola pen Jurpi Pini nili labang so video ki munai ke karbi informative video lasi nona bang ke tum video bu thakle chethan pon na Chandrayaan 3 ku a mission ko pia phan lo laben la Chandrayaan 3 a mission la itum Indian adada phan ko pc kenang sot ke dolo la phayong si ile tum chining tung duk pulote labang so mission a details bang le tum chini paminang ko lasi la Chandrayaan 3 bangke aprang la Chandrayaan 2 la cheklo along kilo la also do success sede la ISRO la Indian Space Research Organization tum aprang tame lolo la koson lo dak ko pima kiri gitar libdam mane hadak research dam la ben hadak cheklo along lang do ko ansi ke doma la hype tha khoda ke lang dam ji pu aprang ta lolo la ben hoso ke lo do success sede so posi non la Chandrayaan 3 bangke ke lo 2G Nona mission ta aprang la 22 July 2019 ani kan ke launch ateng lo hala so du sita me la kopila hodak la son la lunar orbital along ane pale la pen ko son la safety landing la pen rover la hoso du busame hoso du bang ke success de lo la si nona bang si ke pa success ji pona phan non bang si ako akimi non ke launch chule la si non la akimia mission lo la Chandrayaan 3 ke cheklo along safety landing la pen rowing mate la kapuri dam jia phan la Chandrayaan 3 along bangke son lo lander la pen rover ancho la pen lunar orbital la bangke ave athe lunar orbital la bangke aprang la 2019 aning kan hosodu ke launch along bang la lunar orbital la bangke success lo la pen la koson lo la rover la pen la lander bangke 2019 aning kan bangke hodak manek son lo unsuccess that lo lasi non 2023 bangsi la so pene bangke ke launch lasi non bangke lander kopilo pulotangte la bangke chiklo asar face along la kapalending idam ji aphanlo lapen rover ke kopilo pulotangte la bangke hadak chiklo along landing at a pit lang hai hui lapen kaprek elements kiri idam mate la kuson lo ka research dam ji aphan kapa puri dam I aphan lo jirbola pen jirpi nona bang ke than pon na la kopi pi aphan sila Chandrayaan 3 a mission abang ke lo thulo la pulotangte number 1 la bang ke safety la pen soft landing ji aphan chiklo mate la lunar surface pulote la ke chiklo along le along aphan lo la pen number 2 bang ke la rover abang chiklo along kapapuri ji aphan la pen hadak la number 3 abang hadak la hormu hai hui experiment tiklem ji aphan la pen la so mission jong si successful lo pulotangte muafit mithang India pen chiklo along munit tame kepadam ji aphan sitame joy ke labang so ke launch mate operator atum labang ke ISRO la Indian Space Research Organization la mission la so mission a duration mate ko ansi la so mission arjir ki dingjima la lopulotang ke number 1 labang ke Vikram la lander phan hodak mane ke landing damji ladak non ke launch arni pen hodak ke landing damji an labang ke kon lo 14 days non ke planet teng pulote la pen Pragyan la rover bang Pragyan rover la pulote hadak chiklo along landing at a pit kapuri dam jia bang 14 days lo ke plan la sikadu kave la so mission bang ki 28 days lo nona bang ke la spacecraft aditya la bang chithan pon basmate rocket amen la bang ke Chandrayaan pulo lapen ke bonaya tum la bang ke ISRO la Indian Space Research Organization alang tum mithang amadlo lapen ke launch ahut ko an alin doma pulote la bang ke 3900 kg ando la 3900 kg alin along ko pilo ke do pulotangte la bang ke propulsion module la bang ke la propulsion module pulote la ke angjin la pen machine hai huya phanlo la loxi 2148 kg la pen lander module la Vikram bukir amen la bang ke 1752 kg la pen rover la amen Pragyan bukir heno la bang ke 26 kg do la ka do ka pangrum pet pensi
3900 kg alin dolo la so rocket power lang damlo pute labangke proportion la modules abangke 758 watt lapen lander modules abang 738 watt lapen rover abang 50 watt la so mission ke launch adet labangke 14 July 2023 pulete parni c headlang la ke launch ke lapen ke launch abangke successful lo la ke launch adim bang kunad lo pulete la ke Satish Dhawan Space Center hodak pensi la so apne Chandrayaan 3 bang ke launch lo contractor mate labang so rocket la so spacecraft ke monai labang ke la Indian Space Research Organization alang tu mithang madlo la ke landing ji adet abang ke 23 August 2023 si ke plan lo jirpo la pen jirpi alama bang ke la puson lo chiklo along lang do pu bang ke kachini ajir ding ulo la pen hadak lang long pusami hadak lang ke ice la mate boro bason jatlang mane pangleng het jatlang kelong adim la ke south pole la pen north pole ala chiklo along la pen chiklo along a temperature do la koson lo equator lomlo pulote la bangke 120 degree celsius anarlo along la pen a jolo pulotang te hodak bangke -130 degree la si hadak bangke lang la equator lo bangke lang ke doji ke sumprung lo thela koson lo lang le do pusidame evaporate la pratiklo lan an a temperature ke onke la si labang so a mission jong si success lo pulotang te mo phi itung India phan ko pi ke joy ke la pen ko pi ale do po labang non chan pon na la so mission jong si successful ben hadak cheklo long lang do pul tum chini pa melo pul dang te non la rocket ajang thu pujitame hydrogen ha hu pen si kaselam lo jong si la hydrogen hadak la lang si long lo bote lang long ko pi a compound lo bote la bangke hydrogen la pen oxygen do la so hydrogen la oxygen hala bangke use melo mo phila ko son lo la so ajang thu mane la rocket ajang thu le ng pujitame la pen non la ISRO tum la Indian Space Research Organization tum ke plan thing la hadak cheklo along muni tum phan mane ko son la astronaut tu phan hadak ke pa landing dam ji phan non mo future la so plan na bang ta mo phi ke success ji phan chance lo non jong se la so safety landing un lo bulotang te la si jurpo la pen jurpi nal tum jong si la bang so video ke lang pen informative pulote share la pen subscribe ka kardom